El sol ilumina los días y calienta las jornadas. La luna embellece las oscuras noches y da visibilidad donde se supone no se podría ver. La lluvia también hace lo suyo. La lluvia moja y refresca la naturaleza. Y yo, bueno, yo haré todo esto y mucho más por ti.